Pittortukkalua qisor kisianni kalaattit qanga anersaakkunnu kittoqulla toornga namminersua kissaatigisimoa avataarsualinermut tullermut teqataassanguit una anersaakkunnu kittoqullut nassassan. Selvom kunstneren Hans Egil Møller er nu handicappet, er han meget stærk åndeligt, altså sjældent. Og derfor den her dogmer, det er i gamle dage, det er selve hjælperen, åndenes, altså hjælperen. Derfor er det sådan, at Claus siger, næste gang, når du skal op til måneden, så kan du have den på, og det er den, der giver dig styrke. Fordi dogmer er jo den, der giver styrke til ejeren. Tusind tak. Pinto, Ludian. Så Benedikte. Naasuleernermi toqutiinni tilmaalunatin kusanartuliortarkusanarmuppaami saqqummersittisartoq qasiginuani taamaattum eqqarsalersimaga takutitassiaraniartuit naasuinguit qankusanartuisaam qummersinneqarsinnaasnunatsi. Og selv her i vores by, Resiangvidt, har vi jo den dygtige kunstner, der laver smukke blomsterbuketter blandt andet. Så derfor har Claus bedt om, at Benedikte skal lave buketter i dagens anledning, og dermed vil give til selvom de er små, men de er originale.